Ejjeḷọk jikin somewhere. Ejjeḷọk men, ejjeḷọk men ej kaduk eok. Ilo āinwōt ṇe kwōj etal ñan e, jab ḷōmṇak. Jet iien, fully covenant jerbal im Anij eo Anij kōṇaan ilo Amen. amen. Ekwe, jete ej ḷọk bwe en jeṃḷọk? Either way, kōjro ej jeṃḷọk. Either you're full or you're empty, still kōjro ej jeṃḷọk. Kwōj jab jeṃḷọk ñe still kōjro ej jeṃḷọk. Amen. Im ilo jeṃḷọk eo aṃ, bōk ṃaantak, leḷọk eo aṃ, ej ilo doon, kōjeraaṃṃan doon, bar men kaṇe an Anij. Amen. Bar men kaṇe an Anij. Ij wōnṃaanḷọk jeḷā ioon men in leḷọk kein ad. Im ijo kwōj pād ie, ij wōnṃaanḷọk im tōl. Jemān, koṃṃool. Armej rein aṃ, men in leḷọk ko aer Irooj ñan kwe. Eḷapḷọk ilo tōrerein ko aer, ear kwe. Kōmij itok bwe kōmin jeḷā oṇeaṃ kōnke ṃani gold kab silver Irooj, men kein jemān Irooj raar baj aṃ wōt jiljino. Kōmij kab baj itok kiiō ak Anij men kein raar baj aṃ wōt. Men otemjej kōṃanṃan ilo lañ ko, laḷ, iuṃwin laḷ Irooj. Kōjeraaṃṃan armej rein ilo leḷọk ko aer, ilo laḷ ko aṃ er. Jeḷā ke men kein ebōk maroñ ak Anij maroñ eo aṃ. Ej kōmaroñ kōm kar leḷọk kōm kar leḷọk. Kōjeraaṃṃan er ilo leḷọk ruo an ḷapḷọk eo kōn. Kōn etan Jisōs, koṃṃool. Leḷọk kaṃṃoolol eklejia eo ilo Ponca City me ear kōṃṃan bwe en maroñ pād ilo tōre in im pād ṃōttan iien ilo kweilọk in. Im barāinwōt ro me rej bar jutak ilo jerbal im kakajoor, eḷapḷọk bwe in ro ilo ṃōṃan bar lukkuun katak im kakajoor bwe ṃōj jepḷaak ñan ḷapḷọk jerbal. Bwe en kaṃṃoolol er kōn jipañ ko aer me eṃōj maroñ kab eñtaan ak kōṃṃan bwe en pād. Eñtaan eo aer, eñtaan eo aer, en kaṃṃoolol er āinwōt. Eḷap kile ñan er. Im especially kōn kaṃṃoolol ñan kōrā eo an āne eo, ikōṇaan bar ba jidik ilo jān jutak. Ṃōn bwe ña ij jab len, ikōṇaan bar ba jidik kaṃṃoolol er. Im jijet jutak ko an, im bar kōnono bwe ña in maroñ, im ṃōn kiiō, ij iṃaan, ilo ṃōttan eo, ri waj im kōḷar ri tok lukkuun, im kabbōlbōl. Im ṃōn tata mejān, bwe kōnke an kōpooj er, bwe kōnke an kōpooj er. Ekōṇaan ej aṃ wa, kōnke ej aṃ wa, ebar wa. Maroñ bar ej juon ak ej bar juon, ej jubboñ jān aer bar jutak mejān wōt. Ej kiin ej juon ak. Ij bar rọọl ri bar bar jutak ṃōn, ej bar juon. Bwe ikōṇaan kaṃṃoolol er, ej aṃ wa, ilo iọkwe, ilo kūr, ej bar jutak. Im ikōṇaan kōjerbal naan in, pād ijin, pād ijin, kōnke ewōr to kōn to ko anjọ, ak wōnṃaanḷọk im kōṃṃane jerbal kein. Im jab kōnke ejjab itok, ijjab bar itok kōnke ejjab jerbal kein ilo aō lukkuun kōṃṃane. Ak ejjab wa ak ña in, ak ikōṇaan kaṃṃoolol er, wa ak bwe ej juon kōrā in jerbal. Ñe koṃ eñin ilo aolep iien, ettōñ, kajoor ijo, ettōñ wōj. Eproblem ak ijo eñin, kwōj jab lo, eproblem. Ikōṇaan kaṃṃoolol er. Bwe kaṃṃoolol mama im baba, bwe en bar kāālōt er. Bwe en bar juon ṃōttan MC ro aṃ bok ṇa er, mama kaṃṃoolol er. Thank you. Kaṃṃoolol rein rein ilo Enid, ilo rein, bar juon bwebwenato, ej leḷọk baaṃle bwe ikōṇaan bar bwebwenato jidik, ñe koṃ bar letok jidik 2 minit. Ñe eḷap bar letok Ṃajeḷ juon iien, true story. Ear pād ilo Ṃajeḷ juon iien, jikin ro ej ear pād ilo Enid im ear pād ilo Ṃajeḷ, men in leḷọk ko an jikin ro ej bukor eṃṃan. Ejjab ṇa, rein ej bar leḷọk ñan er ro ejjeḷọk jabdewōt, ejjeḷọk ṃani, ejjeḷọk men jabdewōt. Ṃōj ear call in, kain eo baj jet, men eo, kōṃṃan kōjak eo, katten eo, ṃōj eo, ba ejjeḷọk jabdewōt. Ak men in lewōj eo, ej lewōj baaṃle bwe en in kobban lewōj eo. Jabdewōt men eo kwōnaaj kanooj ajri im kanooj, kwōnaaj jitōñḷọk e, bar lōñḷọk e. Kwōnaaj armej lewōj in, kwōnaaj bar armej lewōj. Men in leḷọk eo aō iar leḷọk ñan e. Emaroñ jet, emaroñ men in leḷọk ko jet. Bwe kōn men in leḷọk ko aō jet, kwōj maroñ. Ñe kwō letok ñan ña 10 taḷa, enaaj maroñ. Ilo kwōj leḷọk ñan e, ña ij tōmak jen baj būruō. Enaaj forever. Ṃae ej jako kōto in jān juon iaan ṃōko. Bwe enaaj jako men in leḷọk. Ak men eo ṃani ña ikōṇaan ba ñan leḷọk būruō ñan Anij. Men in leḷọk ñan Anij. Eṃṃan, eṃṃan ṃani ñe. Ak ñe ejjab būruō, ekwe, kwō likjab bar. Bwe leḷọk būruō ñan kaṃṃoolol. Erro kōn erro bar katakin er. Katakin er kōn aō bar pād ilo jerbal in. Men eo juon ṃani jidik, jañin jañin, ak kōn erro ewōr katakin eō imaroñ in juon ṃōttan iaan Philadelphia ej ṃōttan. Ekwe, ewōr tok tu ṃōj, ak ikōṇaan leḷọk ñan Baba, bwe en wōnṃaanḷọk bwe en jino wōnṃaanḷọk. Kiiō emaroñ leḷọk bwijin kabbokbok. Hallelujah. Jemaroñ bar roḷọke kweilọk eo ad, theme eo an kweilọk, jab bar roḷọke, jej jutak background roḷọk. Roḷọke, receive. Bar roḷọke ippān doon, Joshua 2:3, Joshua ejjeḷọk armej enaaj maroñ jutak iṃaan iuṃwin aolepen raan in. Ejjab ippān Moses, bar juon, Joshua ejjeḷọk armej enaaj maroñ jutak iṃaan aolepen raan in. Āinwōt iar ippān Moses, Receive an Anij kōnono, jipañ kōj, kadeḷọk kōj ilo mour in, ilo ad jetōb me an Anij jān ejjeḷọk. Im Anij eḷaññe an bwe en lukkuun jar ṇa aolepen ṇa wāween kij ñan lukkuun piktok aolepen tallep in Anij. Ear jeṃḷọk mour kein arro, jeṃḷọk jerbal ñan Anij. Ekwe en lukkuun āinwōt e. En jerbal ñan Anij. Ekwe big clap, welcome e. Man of God, Mansfield. You guys say, welcome e. Jema, koṃṃool, koṃṃool kōn anjọ aṃ, kar waaṃ reṃṃan ñan kōm. Kōm maroñ in pād iuṃwin pepe kein aṃ. Ij iuṃwin iroñ juon tool enaaj aikuj juon jerbal, ṃōn juon jerbal ilo rainin. Ña ij ejjeḷọk ṃool, ejjeḷọk itusi ñan Jeova. En wōnṃaanḷọk. Jota letok jikuuḷ eo. Juon Samuel 16. Elukkuun naan in eo iar roñjake ilo rainin. Ak kōnono kōn Joshua ejjeḷọk armej enaaj maroñ jutak iṃaaṃ. Lukkuun aolepen raan in aṃ mour, āinwōt iar tōl ippān Moses āindein, inaaj pād ippaṃ, ijāmin likjab jān aṃ jemed. Eṃṃan, kajjitōk juon kajjitōk, etke Anij ear maroñ kōnono rūtto in Joshua? Amen. Ta eo ke Anij ej jiroñ Joshua? Naan in ke inaaj pād ippaṃ, ijāmin likjab. Elukkuun naan in eṃṃan. Naan in 1 Samuel 16, jebta 6 eoon eo. Bwe ṃōṇōṇō Samuel ear iọkwe ñan katok David. 6 eoon eo ej ba, im ke remootḷọk, ear mejek Eliab im ba, eṃool, Jeova enaaj kapit eō jān iṃaaṃ. Samuel ear rūtto ṃaḷo ijin. Jesi ear lale im lo ke ri-wūl eo eṃṃan. Ḷọk bwe juon eo ṃool, ej ba lukkuun. Ilo ḷōmṇak an Samuel ilo wāween an lale, eoktak an lale im an lale. Im Jeova ear ba ñan Samuel, kwōn jab lale turin mejān ak aetok, bwe iar joḷọk e. Bwe Jeova ejjab lale āinwōt an armej loe, ejjab lale āinwōt an armej loe. Bwe armej ej lale likin armej, ak Jeova ej lale būruon. Aolep ba būruon. Amen. Baibōḷ ej ba, ear joḷọk Eliab. Ej ba, ejeḷā būruon. Amen. Raar kein jiljilimjuon ijin. Jesi ear ṃan ñan Samuel, ak ḷōmṇak eo ej, ejjeḷọk juon iaer. Ej ba, Samuel, Jesi enaaj ṃōj. Ej ba, maroñ in aō. Ej ba, ṃōttan juon ak eñin ippān kūr eo an Jeova ej lale. Ke ej bōk David, Baibōḷ ej jiroñ kōj ke Anij ear ba ñan ṃōn kapit. Ej ba, ear lo būruon. Amen. Būruo. Būruo ej kwaḷọk wōn bwe. Būruo, jān būruo ej kwaḷọk naan. Eṃṃan ak naan. Bōd aō jidik. Jān būruo ej kwaḷọk jekjekin jerbal eo aṃ. Amen. Im Anij ear kalimjek wāween an kalimjek ej juon jān an kalimjek. Ilo būruōṃ kiiō, ilo būruō. Im bwe erom maroñ wanlōñḷọk ilo būruō. Būruō eo erreo, būruō eo ettā, būruon pokake, būruon kōttāik, būruon kijenmej. Ear pād ilo lale kūr. Ear jab kōṃṃan bwe eṃṃan, eṃṃan. Eḷaññe ro ri-ippān, eḷaññe ro ri-ippān, eḷaññe ro ri-ippān, ak ña ḷadik jikin, ej ba ḷadik jikin, ḷadik. Ear etal ñan ṇa eo Anij, ak Setan ear kappukot. Amen. Ke Anij ear Devid, ear lo bōro ṇe, ej juon bōro in jerbal eo me jerbal in pokake, jerbal in iọkwe. Anij ear ba ñan Devid, kappukot Devid. Bōro ṇe iwaḷọk ilo lọñiin. Amen. Ñe iwaḷọk bōro, kwōmaroñ kein ettōr ṇe, ettōr ṇe. Kwōj iwaḷọk ilo bōro. Jenaaj ṃōk jenaaj jen bōro eo me iwaḷọk ilo bōro. Amen. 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 Ear ri ej bwe jar tok naan. Ak jemān kar ej ṃool, ak kwōj ba. Rej ba, ej kar ej ṃool. Jar tok naan. Kar ej ṃool, jar tok naan. Eḷap in jañ im kūr kōrā eo juon. Eṃōj ke ear kar pād ilo būruon. Ear iam maroñ. Ñe kōrā eo juon in pād ilo, ej kūr kōrā eo juon. Lo obrak kōn būruon. Lo obrak būruon. Kōrā eo juon ear Ij ba būruon ṇe, ñe eobrak, ewaḷọk ilo kōnono. Ñe eobrak, kwōmaroñ ettōṇak. Kōj wōt ak kwōj tōṇak e, ta eo kwōj epād ilo būruōṃ. Ñe emaroñ jab ilo Anij, ak ñe epād ilo būruōṃ, eobrak būruōṃ kake, kwōj tōṇak e. Ṃool ej? Amen. Jeḷā ke ej ba, Anij ej ba. Irooj ej ba, ejjab. Jān obrak in būruōṃ. Emaroñ letok juon naan eo me ewaḷọk jān būruōṃ, obrak eo, obrak ḷōmṇak eo. Ewaḷọk ḷōmṇak kake. Amen. Ejjab juon iaan ḷōmṇak ṇe rekar. Ekwe ej lale ṃakūtkūt ko aer. Ej lale kōnono ko aer. Ej lale jerbal ko aer. Ak Devid ke ear itok, Anij ear kūr e. Jān ta? Jān būruon. Devid ear juon ri lale ri njoor. Ak bwe erom juon kiiñ, ear jab maroñ pād ijin juon kiiñ. Ear jab pād in make, pād ijo ear pād ie. Ak ej ba Anij ear itok im kūrtok ḷōmṇak. Kūrtok Devid kōnke Anij ej kāālōt. Ej itok in kapit bwe erom juon kiiñ. Ij ba, jerbal kein rewaḷọk rainin. Jej jab make itok im pād ie. Amen. Jej jab make itok im automatic pād ie, pād ie. Ak Anij ear kile, ear kile būruō im letok ṇa in pād ie, pād ie. Iuṃwin pād an waḷọk, iar bwe erom juon rūkaki. Iar vision eo aō rūkaki. Ear kwaḷọk juon naan. Im iar ba ñe kūr eo aṃ ñan eō, ikōṇaan bwe kwō kwaḷọk ñan jikuuḷ eo. Jab ṃae ñan ej ba, ren ba ñan eō. Im iar kwaḷọk ba ñan kōm an campfire ilo juon campfire eṃ, ia, ijo jebta in. Ḷọk in arro pein eo ṃōk, eñin baaṃle eo jeḷā. Iar tōṇak. Iar tōṇak, ej būruon ṇa kab, iar tōṇak, aō kwaḷọk iar tōṇak ñan juon. Eo ej ñan lo kwōn ba ñan. Ri-tōl ro aō rej ba ñan. Jeje men an Anij ej kāālōt Joshua, kāālōt Joshua ej make ba. Ak Moses, Anij ear kōnono ñan Moses, bwe Moses en kōnono ñan Joshua. Ta an kōnono. Amen. David ear make ilo jikin. Ḷọk bok David, bwe ren kamit wōn, ak ijin Anij ear kōnono ñan David ba, kwōj itok bwe in kamit wōn eo juon kiiñ in Israel. Ilo men eo ej pād in make pād ie. Ak ej pād ie kōn kakōḷḷe eo an Anij. An Anij lo būruod im ṃakkōḷḷe. Kōn lo būruo, ej ijo Anij ej loe. Ej lo būruo, lo būruo. Anij ej lo būruod im ṃakkōḷḷe. Amen. Eo. Iọkwe eṇ. Sam 111. Būruo. Ej kōṃṃan bwe eron wanlōñḷọk. Ej kōṃṃan bwe eron jab wanlōñḷọk. Aolep jerbal otemjej ko rej loi, rej jab jino jān būruon juon armej. Ej pād ilo būruon. Naan in emaroñ likūt elōñ kōṇaan ko ilo būruon, ṃakkōḷḷe. Bwe jen kāālōt ñan kōj wāween ad mour. Jeḷak kāālōt wāween ad mour, kāālōt ilo būruod, ewaḷọk aō ej kāālōt. Sam 111. Hallelujah. 6 eoon ñan 8 eoon. Ej ba, eo ej pād kōttāik bwe en lo men ko ilañ kab ilo lañ. Amen. Eo ej pād kōttāik bwe en lo men ko ilañ kab men ko ilañ. Kwōjeḷā joñan aorōkin an būruōṃ wanlaḷḷọk im ettā. Eo ej juon in men ko reṃṃan ilañ kab ilo lañ. Ilo lañ eṃṃan, aolep men reṃṃan. Amen. Ilo lañ ejjeḷọk jañ, ejjeḷọk limo. Ej ba kwō juon in men ko ilo lañ. Men ko Jisōs ear wanlaḷtak kaki im bwilōñtak im letok ñan kōjro bwe kōjro en jeraaṃṃan kake rainin. Ewi? Waḷọk jar. Ewōr uwaak. Amen. Waḷọk likūt pein ioon ro rej nañinmej. Ewōr mour. Waḷọk kōnono ñan men bwe en jab rōjañ. En jab rōjañ. Waḷọk kabuñ bwe en jab itok ñan jen, en jab itok ñan jen. Ilo ad ṃool ak juon emergency siren in ear waḷọk ilo Huntsville. Tornado ṇe ej jutak ñan Huntsville. Ejjañin siren eo. Jeṃaan aō ba iubar. Kwōnaaj siren eo ekar kouwar ṃōk ej kōn kiiō. Ekar ba kouwar ṃōk ej. Ebuñ bōto, ebuñ bōto. Iar diwōj ñan Nobōj. En jutak ilo Nobōj. Im rej ba, tornado ej jiroñ eok ilo etan Jisōs. Jab rọọltok ñan Huntsville. Eṃōj. Iar eṇ. Kwaar iwōj ilo ṃōn Roñjak. Iba kōpeḷḷọk kōjām ñan e. Kōpeḷḷọk kōjām ñan e. Kōpeḷḷọk kōjām ñan e wa. Ino ira. Ejjeḷọk kōto ad eṇ. Iar iwōj ñan Nobōj. Ejjeḷọk kōto. Ta bok. Kōḷḷā ilo ṃōn. Ejjeḷọk. Ak ilo ad iwōj ilo Roñjak. Ej Ilo aṃ kōṇaan ej ba, iọkwe aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ im kōn aolepen aṃ. Ak kwōjeḷā ilo kōjparok, kōjparok, eḷap būruōṃ ruo jekjek. Ak ta eo ej ba? Wow. Anij elukkuun kwaḷọk e ñan kōj. Elukkuun ḷōṃa kwaḷọk an iọkwe kōj. Eokjak, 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 eokjak. Ak ejjeḷọk kōto ad eroñ an kōj en eokjak. Eo ej make kōttāik, eo ej make kōttāik, bwe en lo men ko ilōñ kab men ko idaak. Amen. Ej būruōṃ ñan Anij. Ej ijo Anij ej kalimjeke im kwaḷọk men in bwilōñ ko an ñan kōj. Ej an laḷ jinoin ej kōjerbal kōjerbal jān ilowaan buñbūruon im kotak ri-aikuj jān pein bwidej. Bwe en likūt e ippān bwilōñ, ae ippān bwilōñ ro, bwilōñ ro im ro ri-aelōñ eo an. Anij eḷak leḷọk kōn būruōṃ im kōn ḷōmṇak eo aṃ. Eḷak wōnṃaanḷọk ilo iien eṇ bar keḷọk pād, keḷọk ippān ro me rej ḷọk. Amen. Iba men eo jej jab make itok ippān e. Jej jab itok erom ḷae, make wanlaḷḷọk ippān e, ippān e. Ak eba, ej kōjerbal ro ri-aelōñ jān ilowaan im ej kotak ri-aikuj jān pein bwidej, pein bwidej. Amen. Bwe en likūt er ippān bwilōñ. Kain bwilōñ. Irooj eo. Kwōj lo, kwōj lo, kwōj pād ippān Irooj eo. Irooj eo. Irooj, Irooj in. Amen. Irooj in aolep men in kōṃanṃan an Anij. Eo king, eo priest, priest and king. Ro an Anij wōt. Hibru ej jeje eo priest and king, ro an Anij wōt. Eo ej make kōttāik bwe en lo men ko ilañ, ilañ kab men ko idaak. Eo eṃṃan. Eo eṃṃan. Eo ejeḷā ilo, jej jikin mour ko ad, mour in jerbal. Anij ear lelōñtak kōj ippān bwilōñ, ippān Irooj eo. Bwe jen lo men ko ilañ kab men ko idaak reṃṃan im jolōti. Devid ear juṃae im pokake, im ear kōjparok jiip ko an jemān. Ear jab, jaar roñ ke, ear jab bōk mejān jemān. Laion eo ear itok ear ṃan laion. Kōtpāār eo ear itok ear ṃan pāār eo. Ekwe, ejjab kōṇaan bwe juon iaan ṃōk nejin jemān ren jorrāān eo, iaan letok eo ioon. Devid, jerbal eo aṃ naajdik er, ren jab bōle, ren jab jorrāān, ejjeḷọk men kōjorrāān ilo ṃōn er, likūt er eo ioon. Jerbal eo, jerbal ko rōḷọk ñan an Devid lale in jerbal bwijjiji. Ejjeḷọk juon iaan ear jorrāān. Amen. Ear tiljek ilo an jerbal. Ear kate ilo an jerbal. Eo me ear ṃōṃa im eṃṃan pere. Ekwe, āinwōt ṃōn jibwaan jibwaan. An iḷak loe, ear juon eṃṃaan ekōṇaan, ear jab mijak ra eoon, ear jab mijak pāāk, bwe ña ij ḷōṃa ṃōk. Ro ko ñan ri bōk ñan jemed ro bōk ḷōṃa ro jemed, kōm ar kōtḷọk pāāk ṇe ṃōn. Ak joñan an tiljek kōn jerbal eo an, ear ṃōn pāāk eo joñan an. Ear juon eṃṃaan ekōṇaan. Ear juon eṃṃaan eo me ekilkil an jerbal. Anij ej ba kōmij, eo enaaj tōl ijin, ijellọkin Saul, ej David, ijin Jesse, enaaj tōl ijin. Eṃṃaan, eṃṃaan in jerbal. Ear ejjeḷọk kabuñ. Juon eṃṃaan ekilkil. En kar ko. Innām kōṃṃan jān, kōṃṃan. Ḷōṃaro rūtto jān. Ak kwōn etal ḷōṃaro. Ak ear Anij ear ba kōmij. Kōn ta kōn būruon. Anij ej lo būruon. Ejeḷā ḷōmṇak ko ad ej tōre. Ejeḷā ad jidikdik im ad jutak. Amen. Jeban itōn kōttan ṇe in āinwōt ṇe. Amen. Kwōḷak ḷōmṇak ṇe juon elukkuun eṃṃan būruo im elukkuun ḷaḷ juon ḷaḷ eṃṃan. Ak būruo ej jab āinwōt an, kwōḷak ḷō, kwōḷak ḷō, kile, kwōḷak ḷō, elukkuun ḷaḷ eṃṃan. Ak kōmij, āinwōt ij kōttan ṇe. Kōttan ṇe ilo ad jerbal. Im eṃṃan an jerbal in ej jab kōttan ṇe. Āinwōt ṇe. Ak būruod enaaj, būruod enaaj kabuñ eo ej elōñ maroñ ko rej pād ilo būruod. Im kab būruod, Anij ilo būruod. Im ṃōṇōṇō in Anij kāāl ro jet kōn būrueir. Ṃōṇōṇō in Anij kāāl ḷōṃaro rūtto ilo būrueir. Ak ḷōṃaro rūtto ṃōṇōṇō in, relukkuun kajoor, relukkuun eṃṃan būrueir ilo būrueir. Ak Anij eṃṃan, Anij eṃṃan lale kōj, kōjro ḷak ilo, kōjro ilo kōn būruō ro ṃōn e. Amen. Būruō. Ej ijo eṃṃan. Eo juon eo ej tur ilo ṃañōt. Ak iban tur būruō. Amen. Ekwe, Anij eo ej tur eo eṃṃan. Im ej kile ḷōmṇak in pepe ko an būruō. Amen. Būruō eṃṃan joñan ko Anij ej mour in jerbal. Ekar jen jerbal jān jekjek ṃañōt, jekjek ṃañōt. Ej kile ḷōmṇak ko an būruō. Ej kile ḷōmṇak ko an, ej pepe ko an būruō. Naan in Anij. Im ñe naan ba juon men. Ñe ej ba naan in Anij ippān, ej ba Ñe ej ba likūt naan ko an Anij, ej ba kōn naan in. Ak ñe kwōobrak kōn naan ko an Anij, im rej pād ilo būruōṃ, im naan ej ilo tebōḷ ilo būruōṃ, elukkuun pen aō ba, eban tōmak. Elukkuun pen aō ba, iṃōn tōmak. Elukkuun pen aō ba, ejjeḷọk koba. Ekwe, kōmij ba kōn naan eo an Anij, naan eo an Anij rej kwaḷọk meñe, rej kwaḷọk jaje, rej kwaḷọk ṃōjṇọ, rej kwaḷọk aolep men ko me rej jab kōṃṃan būruod, im likūt naan in Anij ilo būruod, bwe jen maroñ kōnono āinwōt an Anij kōnono. Amen. Wūn eo ear kōnono āinwōt an Anij kōnono. Ejabwe. Ejabwe naan in Anij. Im Baibōḷ ej ba, ekar jen jabwe jān Ekile ḷōmṇak ko an būruod. Amen. Ej jeorḷọk kōmeḷeḷein ko ad otemjej. Ej ba kwōn jeorḷọk kōmeḷeḷein ko otemjej ñan arro jeḷā Anij. Ñe ro ba eban tōprak, jeorḷọk eban tōprak jān jeḷā. Bwe ej utiej ñan, ñe ro ba ñan Anij ba, Anij eban tōprak utiej. Jeorḷọk ejjeḷọk iien eo. Bwe Anij ejjeḷọk. Jeorḷọk e. Anij ewōr. Aolep iien ke jenaaj jino taktō naan kein tok, taktō naan kein, jen jañ tok, tok, tok. Ej ba, ewōr jouj. Ejjeḷọk naan eo. Ej ba kwōn ba ejjeḷọk. Ewōr. Ewōr eo wōnṃaanḷọk. Ej ba kwōn ba ejjeḷọk. Kōnke ejjeḷọk, ejjeḷọk. Eh? Ṃweo ejjeḷọk. Jaje ejjeḷọk. Ak ewōr ejjeḷọk. Ewōr ṇe jouj ṇe, ewōr, ak taktō ṇe bōktok eran wōnṃaan. Ewōr ṇe. Kwōjjab ba ejjeḷọk, ejjeḷọk. Kwōj būruōṃ ñan Anij. Anij ear lo būruōṃ bwe kōnono men eo ejjab pād bwe en pād. Amen. Kwōj kōnono ejjeḷọk bwe en wōr. Ak wōr bwe en wōr. Ewōr bwe en wōr. Ej bwe. Ak rej bwe en wōr. Neen kaerō kōn juon juon neen. Kōn tōpar eo. Ak ikōnono kōn būruō. Jibwe būruō. Eo ej jibwe būruō. Ta ṇe eo an būruō? Anij eo ej im kwe. Amen. Anij ear lo būruō, būruō ta ṇe būruō, būruō lōñlōñ ke, ak būruō meo eo. Būruō lōñlōñ. Kwō ḷak ṃōn būruō. Aet, kwō ṃōn. Kwō jiroñ eo, ta ṇe bwe mie. Eṃṃan eo kwō ḷak imagine. Būruō lōñlōñ. Ak būruō lōñlōñ. Būruō lōñlōñ. Būruō lōñlōñ. Aet, kwō ḷak. Kwō ḷak. Amen. Ewōr juon jet ej jiroñ aō, ej jibadek ijekaṇe. Iuṃwin iiō, iiō eṇ ej jibadek. Ej jibadek. Im ej ba, itok, tok ṃōn. Itok jokwe ippa. Ñan rainin ej jokwe ippa. Eṃṃanḷọk iiō, iiō. Ri ṃweo ilo ṃaer kab bọọlọk. Iar ḷọk ippa iiō. O, ṃweo ṃōn ḷọk iiō. O, ṃweo ṃōn. Ilju, bar bọọlọk. Ej ita ṃool ṃōn iar ḷọk ippa iiō. O, ṃōn ḷọk iiō. O, ḷọk ippa ṃōn. O, ṃōn ṃōn. Raan eo ḷọk bọọlọk. Kōnke ilo ḷōmṇak ko aer ej itok iien jikin an jikin. Kappok jikin an jikin. Ilo pād ṃwiin ñan aṃ kōṇaan. Būruō, būruōn iọkwe. Būruōn ebbōta. Būruōn kobaiktok Anij ej tōl. Juon eṃṃaan eo emaroñ kobaiktok lale ro me, ro ṃōjṇọ, lale ro me ekkar bwe en lale. Būruō. Ña ij tōmak ke rej aikuj juon jiip, ej tōmak bōktok ñan jikin, ña ij jikin, kapiten ṇe im lukkuun lale, bwe en āinwōt bar pād im bar. Būruon men jerbal ko an. Jisōs ej ba kwōn yokwe aṃ Anij kōn aṃ bōktok in, ta eo ej loe, im ekkar kwōn kōṃṃane, jej ignore. Jej jab kōṇaan. Ej jab kōṇaan men eo. Etan kōṇaan. Eban kōṇaan tok iwōle bōkle. Imaroñ kōṇaan. Ak pād ippān ñan ñe eṃṃan jān doon. Kwōn jerbal eo ej continue ṃōk, kwōn jañin jab ṃōk. Kwōnaaj bwilōñ eo ej naan eo ej kōṃṃane ñan eok kōn būruoṃ, būruon ettā, būruon erreo, būruon yokwe. Anij ear lo eok, ekōṇaan kōjeraaṃṃan eok. Ekōṇaan lewōj men ko me kwō jab jeḷā kwō lōñ bukwi. Ebaj kōn būruon. Etan kwaḷọk eo men eo, 45 kein, jān lale jiip ñan juon field. Ta eo ear kōṃṃane ñan juon field? Ear lale jiip. Enañin maroñ in 45 kein kōn būruon. Amen. Anij elukkuun eṃṃan. Elukkuun eṃṃan Anij. Ear bōktok men kein. O, kwōnaaj ekkāālel, ekkāālel joḷọk, ekkāālel joḷọk, etan joḷọk, etan joḷọk. O, kwōn lo ia, kwōn aṃ. Amen. Ej ḷọk ñan kōṃṃan Jisōs. Būruod ej iiō me jinoin tata Anij ej kallimjeke ej būruod. Būruoṃ ej kwaḷọk būruon aṃ jerbal. Būruoṃ ej kwaḷọk būruon aṃ kōnono. Ibar ḷap aelōñ eo juon ej ba, ej ba, ewōr eran ṃōṃaan. Ebar armej ej jar, ej jar, ej jar, ej jar, ej jar. Ḷe elōñ eo juon ej joḷọk tak im kọpe. Iba ewōr kōttar. Kōttar ewōr. Aikuj ñan ṃōn ñan juon kọpe. Juon jojo. Eñin ej jojo ṇe. Kwōj ba ejjab in. Ewōr, ewōr, ewōr. Wōt aṃ kōnono kein ilo jān būruoṃ. Bwe būruoṃ ej kwaḷọk men eo eṃṃan. Amen. Ej kwaḷọk men eo eṃṃan. Ej ukōt būruoṃ ñan būruon yokwe, būruon ṃool, būruon jerbal ippān doon, būruon ettā. Iar jerbal ilo contract, hire and fire. Foreman, rej ba foreman. Iar jerbal ippān, iar tok ilo engineer, jerbal ilo fire. Ejjeḷọk, ejjeḷọk jerbal. Iar aikuj in kabwil aō jerbal. Bwe ij jutak ippān kōn wōt jerbal ko ñan aje jikin jar eo. Jej jutak ami, kōn wōt ñan. Iar kabwil aō jerbal im jutak ippān. Būruō, a juon būruon kōṇaan kōṃṃane jerbal. Im ij tōmak ijo Anij ear lo eō, ewōr aō mour in jerbal. Ilo aō jaje, ejjeḷọk dān ilo aō. Ij jañin oktak, ij jañin, ij baj jinoin niknik wōt jerbal in aō, ewōr juon būruō eo kōṇaan bwe in kabwil aō jerbal, in jutak ippān ilo jerbal. Iar ḷọk ilo ṃōn ta eo ej Juda ippān ilo jerbal. Dan ippān ilo jerbal. Aolepen. Bwe en maroñ in jutak ie. Amen. Anij ej ba, kwōjutak ie. Kwōjutak ie, jutak naan. Bwe en maroñ in jutak ie kōn būruō. Eo ear juon ba, eo ear juon ba, ak ear ba jen aō jen jeṃaan. Kwōj jab ba naan eo. Ak eo ear jutak ippān kōn an aō maroñ kōn būruō. Enaaj ke jen jeḷā ilo jinoin. Enaaj jidik ba, eo jidik, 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 eo jidik. Lale ijjino ko, lale jerbal ko, aṃ naan eo kwōj ba ḷe. Būruō eo, būruō eo, ak būruō eo, būruō eo. Anij ej lo. Eo rūttoḷọk ḷein, kallimjek naan in, rūttoḷọk naan in. En jeḷā. Ke iar jutak aolep men kein kōn būruō. Anij ej jeḷā. Amen. Ekwe pein kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Kwōj kabbokbok. Aolepen nōnō kein an ej ṃool ilo an juon eo me ear itok im jipañ ilo jerbal. Jino jān ejjeḷọk, jino jān natti. Ak ḷein juon ri-jerbal. Irooj ear bwebwenato Devid im lo an Anij lo būruon. Baibōḷ eḷap ba ej ba, būruon Devid ear ilo būruon Anij. Im ejjab ijjino ilo tōre eo ilo Anij ear lo būruon. Ebar lo ilju jerbal ilo būruon Devid. Ke Devid eo ebar riit bwebwenato in. Eo eḷap in eṃṃaan. Eo juon eṃṃaan ear juṃae. Juon iaan eṃṃaan ro, etan in Absalom. Bwebwenato in Absalom ear juṃae Devid. Juṃae Devid. Ak kwōjeḷā Devid, kōn bōro eo būruon e, ekar jab defense. Bwe Devid bwebwenato ṇe elukkuun eṃṃaan kōj, joñan ṇe ānbwinnin e. Ak Baibōḷ ej kōnono ḷein juon eṃṃaan in tariṇae jeḷā mijak, ilo juon wa eo jeḷā mijak. Ej murmur, ejjab kōkōṃṃan. Eḷak keḷọk kōn oñjel waan, eṃṃan keḷọk ioon bwijin wōr. Eṃṃan ḷọk jok ijo im jān okjak bwijin eṃṃaan. Bwe jeṃḷọk kajoor in an Anij pād ilo mour eo an. Ak imaroñ in Absalom ḷein nejin erūtto ke, ekar juṃae jemān. Ear itok kareel bwijin armej bwe ren turn in tok ñan ippān. Ijellọkin ke jemān ej irooj im kiiñ, armej rej itok ñan ippān. Ak itok kōjaak būruon armej bwe ren itok ñan ippān. Im men in ke ejjab ṇojak jān jemān. Ilo. Ak ejjeḷọk juon naan Devid ekar kwaḷọk. Ejjeḷọk. Men eo eṃṃan, ej ba lukkuun riiti bwebwenato in ke Devid meñe ekar jar majority ṇa ippān Absalom. Ejjab majority eo an ḷeo jikin ḷein Devid me ej jeḷā mālōtlōt ilo tariṇae. ḷein Ethiopia. Kwōnaaj baj riiti bwebwenato. Ekar kōttar baba. Ekar kōttar naan David kōnke jej lo bwe David ke ekar jab juṃae ḷein Ijipt. Ij ba eṃṃan ṃōk wāween ilo an pepe ṇe. Ak ekar jab. Joñan ettā eo an ḷein, an David kab mean eo ippān, iọkwe eo ilo būruon. Ekar jab juṃae ḷein. Ekar jab juṃae ḷein. Ej an tariṇae. Ke buñ tata eo. Anij en kōttar jemān, jemān eo ṇe. Eko jāne. Eḷak jibadek ḷọk eko. David ej ko. Ebuñ tata eo kiiō, ikōṇaan kiiō, tariṇae eo an. Ṇa Israel armej ro. Kōm kalliṃur eo an David ñan ḷōṃaro me ro rej pād ilo Israel. Ej ba, lale koṃ an ṃōṇe Absalom. Ak koṃ an leḷọk pepe ñan Absalom. Bōro eo būruon David. Būruon ettā kab būruon iọkwe. Iọkwe an Anij. Jeke ear kōnono kōn iọkwe in. Etke Anij ear kāālōt e? Kōnke ej lo iọkwe eo an ej jerbal ilo mour eo an. Iọkwe eo an Anij ej jerbal ilo mour eo an David. Ettā bōro eo an Anij ej lo ippān David. Ekar lukkuun an ruṃwij David ke ej waḷọk jorrāān ñan ḷein. Ekwe ḷein in ekar jab, jenaaj ba ekar itōn ḷọk wōj eo an kōnke bōran ke elukkuun aer. Ej itok, ej ba elukkuun wūliō ḷein ke elukkuun lōñ. Wāween mour eo, dikdok ḷein ke. Ak ear utiej būruon ke ej juṃae. Ak David ekar jab juṃae. Ekar jab. Joñan men eo David, Absalom ej kōṃṃane ilo naan. Kwōn kobaik ro. An David, ippān David. Ak David ear jab. Ak kalliṃur eo, tariṇae, aer juon eṃṃan, ke relukkuun illu kōn David, Israel illu kōn David. Im relukkuun, etke kwōj aṃ kōtḷọk ḷein in nejūṃ ṇe? Kwō jab ṃan, kwō jab. Ak kōn ettā bōro eo an, kōn iọkwe eo an Anij ilo mour eo an. Kwōj katak kōn Joshua. Etke Anij ej aṃ kāālōt e? Kōnke būruon Joshua, ilo būruon Anij. Ettā eo an Joshua, ilo ettā eo ilo mour eo an Anij. Emaroñ jekōṇak wāween an, bwe million, million eṃṃaan ejjab jet wōt eṃṃaan ilo Israel. Million, bwijin eṃṃaan. Ak juon wōt ear kāālōt. Kōn ettā eo an, kōn mour in iọkwe eo. Iọkwe, emaroñ kōṃṃane jerbal ko, lale jerbal ko, lale armej ro. Ear treat armej ro an Anij, enaaj ejjeḷọk an kalijekḷọk. Lale. Ṃōttan ke ej bar būruon. Kōnke Anij ear bar jeraik Ebream, Baibōḷ ej ba, Anij ear jeraik Ebream. Etke ej aṃ jeraik? Anij jeraik e, ñan kōṃṃan kake bwe ear bar. Anij ej jeraik, ej jeraik Ebream. Ak būruon Ebream, ekar ejjeḷọk an complain. Ak ear ṃool in tōmak. Kwōn tōmak Anij. Ear ejjeḷọk nejin. Ak ear tōmak eṃṃool nejin. Ear tōmak eṃṃool jikin lijin an kōrā eo ippān. Ke ear ejjeḷọk jikin lijin. iien kōrā eo ippān. Ekar kōṇaan kain kōrā eo eṃṃan eḷap. Ej kūttotok, ejjeḷọk nejin. Eban wōn nejin. Kōnke ewōr juon jorrāān eo eṃṃan. Ebream ear tōmak kōn lọjien Sera. Ewōr juon nejin, ewōr jikin nejin. Ak men eo eṃṃan aō riit ioon bar ilo katak kōn Ebream. Eba, Anij ear jerbal Ebream. Ij tōmak ke ej bar jerbal Anij, būruon Devid ej būruon Anij. Kōnke bōl im iọkwe eo. Ij tōmak ke Elijah ej aikuji. Ej aikuji. Kōjeañ eklejia ko an Anij, eklejia ko an ri-Ṃajeḷ, jej aikuji iọkwe im ettā. Bwe kōnke kōj jen maroñ epaak im jerbal ippān doon. Ak ñe ejjeḷọk mour in ettā im iọkwe im kautiej doon im honor e doon, eban jerbal mour in mejān katak. Elukkuun Anij eñtaan bwe kōjeañ in ajri jeṃḷọk iien. Bwe million kaṇe rej itok im ukeḷọk bwijin armej. Kwōnaaj iioon er, kwōj kar iioon kain armej rot kaṇe, rej kāālōt ñan jerbal in. Iọkwe ṃōñā enaaj kōṃṃan bwe kwōn maroñ jeḷā kāālōt armej. Eban jerbal utiej būruōm ilo raan, eban kōkāāl eok ilo bwe iọkwe in an Anij renana ñan kwe ak kwōj kōjepḷaak. Relike eok ak kwōj kōjepḷaak. Im ej bōk wōt iọkwe kab ettā būruōm ñan jerbal ippān bwijin, bwijin, bwijin kain armej rej itok, rej utiej jān baaṃle ko aer, bwe ren rūttoḷọk ilo bwijin kain mour ak kiiō ej aikuj ilo im ej kōjeañ eklejia ñan doon. Eklejia kein an ri-Ṃajeḷ ñan doon. Eḷaptata ilo ad wōj pād ijin. Kōjeañ ej mour ippān bwijin men in jier. Im ej Anij itok ñan iṃaan. Im kōjeañ ej jeḷā kōṃṃan ad kāālōt ñan ad pokake jerbal. Ad iọkwe, jerbal, kōjerbal iọkwe in an, iọkwe in an. Im ij katak kōn mour in, mour in an ṃōñā in ilo Baibōḷ. Ej mour in ke ilo kajjitōk in, etke ej aṃ er. Ebaj etke er, ebaj etke Joshua, ebaj etke David. Kōnke ij roñjake Anij ej riiti būruon. Kwōj aje būruō, ij aje būruō, jej aje būruon ro jet. Anij ej jeḷā būruon. Etke kwōj aṃ maroñ pād ijeṇe, etke kwōj aṃ maroñ kōṃṃane jerbal ṇe. Ej etke kwe. Anij ej riiti būruon. Ej jeḷā kōn kōjeañ, ej jeḷā kōn kōjeañ. Ej jeḷā kōn kōjeañ, Anij ej jeḷā. Im jej pād ilo jeṃḷọkin iien, kōjeañ ej ajri jeṃḷọkin iien im iien wōt kōjeañ bar lukkuun lale ilo iien an im kōjerbal iọkwe, kōjerbal ettā ilo jerbal in an. Ekwe big clap. Jab kōnnaan. Jab kōnnaan. Anij eo, ejjab pukot, elukkuun simple ad eṇ, elukkuun pidodo ad eṇ. Ejjab pen ad kōṃṃan. Eḷak bar itok im diwōjtok jān rikaki in, elukkuun ejjab pen. Āinwōt epidodo an itok im diwōjtok. Eḷak aenōṃṃan būruon. Pād ilo iien jar im roñjake ainikien Anij ilo ad eṇ katak kōn mour in an Joshua. Hallelujah. Ekwe jen leḷọk bukun kein ad im jen al ippān doon im kaṃṃoolol Anij kōn session in kein karuo ilo rainin. Jen ṃōk in naan kein karuo. Anij am, kwe eo obōḷōḷō. Please welcome. Zoom. Im rej lale joñan armej ṇe rej lale bwe jej reitok ñan 7, 8,000 in armej rej lale bwe. Im bar kaṃṃoolol bwe kōttōpar eo ad in ñan Winsō, ro tata jerbal ippān doon. Jej tōmak ke ejjab ñan kōj. Hallelujah. Ñan ṃaantak Hawaii. Ro men lale ta kein me Anij ej karōk ilo jerbal kein an. Eo, ej men ba eo, welcome. in Anij. Jeḷā ke Anij opiij. Im ikōṇaan kile ren ri ba ke ṃaṃ Jeremaia 30. Anij eṃṃan. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Kaṃṃoolol Irooj. Ikōṇaan kabbokbok iien in leḷọk wōt aiboojoj im ṃōṇōṇō jān aō. Eñin jeḷā eṃṃan en kar jab in ṃōkaj bar kōrā. Iban kar juḷọk ijin. Im āinwōt juon anjọ. Ikōṇaan kile rūkaki rein jined im jemān ro me jej pād iuṃwin aō pidai ilo jipañ er juraki jabdewōt. Anij. Kautiej ro deacon ro, reverend ro, reverend ro jined. Aolep pastor ro, ro kaḷ ro, deacon ro, deaconess ro. Im aolep kōj kajjojo. Ro ilowaan Nokwid in, kab ro iturin. Juon kautiej ñan aolep eklejia ko an ri-ṃajeḷ barāinwōt. Barāinwōt kōṃṃane jerbal in an Anij. Āinwōt juon jerbal eo jej pidodo. Ak ilo aō reiḷọk ilo unin tōl in an kweilọk in an eṃṃaan, ej juon topic eo me ij lo ñan make ilo. Imaroñ kaṃṃoolol Anij kōn ejjab ejjeḷọk kōn bwe en bōktok koṃro ilo. Ej juon katak eo me ebōktok jet men ko ñan kaḷoran itok etal ko me raar pād ilo mour eo aō im jerbal in an Anij. Jaje, elukkuun eṃṃan aō lale an roñjake jān raan juon ñan kiiō. Ejjeḷọk armej enaaj maroñ in jutak iṃaan iuṃwin aolepen raan in an mour. Āinwōt iar pād ippān Moses, āindein inaaj pād ippaṃ. Ij jāmin likjab jān eok ak ilọk jān eok. Ñe inaaj kōmeḷeḷe mour eo aō, āinwōt juon ankiroñ barāinwōt. Aet, elōñ men ko remaroñ in kaṃōjṃōj eok. Elōñ men ko mour in ej kajjioñ in kōṃṃan bwe kwōn ebbeer, kōṃṃan bwe kwōn ṃōjṇọ. Ak ilo aō pād ilo jibboñōn in rainin ak ālikin rainin, Anij ear kōṇaan. Ewōr an kōṇaan ilo būruō bwe in maroñ karuwainene ta ko me rejeḷọk ñan kakajoor jerbal in an Anij. Ijeḷā jerbal in ej juon jerbal eo me kōj jej jiṃor kab jān doon. Enaaj lōñ men ko, ri-Ṃajeḷ ko renaaj itok, elōñ ups and down ko kwōnaaj pād ie. Ak ej ba, Anij ej ba, eban kōtḷọk bwe kwōn arrā jimjam. Eban kōtḷọk bwe kwōn make iaan. Ilo an kotak juon būrojuk eo ioon Abraham, jejjab loe. Ak ej pād itok, ej jipañ eok kotak e. Ilo an kotak juon boundary eo me kwōban maroñ handle e make iaan. Eñin ej men eo iar āinwōt. Ewōr juon bok in, ewōr juon bok in Deuteronomy 31, 6 kab 8, ej ba, koṃwin peran im loe. Koṃwin jab lōḷñọñ kake eok. Irooj ami enaaj pād ippemi, ejāmin eḷọk jān koṃ, im ejāmin joḷọk koṃ. Ejāmin eḷọk jān eok. Elōñ bōk ḷọk jet iien jemaroñ ḷōmṇak. Likūt ilo ḷōmṇak ko ad. Ke jet iien kobban maroñ. Ak ej ba, ejjab. Jekdọọn ta kwōnaaj, ta eo kwōnaaj ioon, ta eo kwōnaaj kōṃṃane. Ak ej make juon kōjro ej ba eban ḷọk im eban āinwōt kōjro. Enaaj pād wōt. Raan in ej ba Irooj enaaj pād ippaṃ im tōl eok, ejāmin eḷḷọk jān eok, ejāmin joḷọk eok. Innām jab ebbeer ak mijak. Jejjo tōre ko ia wōnṃaanḷọk im ṃōjṇọ. Jet iien ij kallimjek ñan āinwōt armej ilo an jab jeḷā kake. Ta kajoor, ta ḷọk eo an Irooj ñan ṃōk. Im eñin, eḷap unin kaṃṃoolol e. Kōnke ijeḷā ke eñin men eo ij aikuj ilo mour in. Bwe in likūt ippa, bwe ij jab make iaḷ ilo jerbal in. Ej pād ippa im jutak ilo. Ilo aō itok bwe in jutak ilo ri-tōl in ṃōtta ñan jerbal e, jerbal ko ilo East Side in. Kaṃṃoolol aolep ej jab bōk naan in rōjañ kab naan in katakin ko me eḷap an kōṃṃan būruō jān raan kein kajuon. Meñe iar kōṇaan jab wōj. Ak jej alooj ḷọk eḷap an, eḷap an eñjake ta in Anij ej kōṇaan ñan kōj. Iar kōn ṃōr juon ipdede ilo ñan bwe in kajju diwōj jān jikin jerbal eo. Ej eñjake ippa. Kwaḷọk bwe tok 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 tok. Iar jab jeḷā. Ak ijeḷā ke ewōr an Anij plan, ewōr an Anij kōṇaan katak ñan ilo jerbal. Im kōṇaan ba Anij eḷap an kōjeraaṃṃan aolep ilo aolep ministry in jerbal ko kajjojo ilo jeraaṃṃan. Ear jen riiti ilo bok in Luk 15:30 kab 34. Amen. Kwō jen riiti ippān doon, Nejiaḷ, im kwaḷọk ta eo raar kōṃṃane. Koṃro en ilọk ñan jikin kweilọk eo. Innām ñe koṃ naaj deḷọñe, koṃ naaj lo juon donkey eṃṃan dettan, ebōj lukwōj, ak ejāmin wōr kōn enañin uwe io. Koṃwin jeḷte im āñintok ñan ijin. Eḷaññe ewōr eṇ enaaj kajjitōk ippemi, etke koṃij jeḷte, koṃwin ba ñan e, Irooj ej aikuji. Raar ilọk im lo ke men otemjej rej āinwōt an kar kōnono kake. Ke raar jeḷte koun eo, armej ro nejier raar ba ñan er, etke koṃij jeḷte? Raar uwaak, Irooj ej ita? Ej aikuji. Kōjeañ kallimjek ioon in. Jisōs ear uwe ioon juon donkey, donkey in ear anjọ. Amen? Amen? Kwō jen leḷọk ñan bok in Joshua 1:8. Jeḷā ke men in mour men in Jisōs ear ilọk bwe en anjọ. Wōn kōj bwe jen jab anjọ? Wōn kōj? Elōñ men ko rej itok ñan kōj. Elōñ men ko rej itok, joñan ko ad, mour ko ad. Rainin eḷap anjọ kōn make rej kōjenolọk eō. Ak Anij make ej lukkuun kalikar, ej jijet make, ak bar jeḷā tok kaki. Ñe ewōr eṇ bar ba ñan e ṃōn. Bwe ta eo jej kōṃṃane, jeḷate ta eo ej dāpiji. Ro rej dāpiji, jeḷā ke raan eo ej pād kaki, elōñ men ko armej rej itok kaki kōn kōṃṃan ko aer. Kōn utiej eo aer. Jaar roñ ke utiej bōro ej wanlōñḷọk jān ta eo iṃaan. Kwōj aikuj in anjọ jān men eo otemjej. Ko rej itok im jeḷā kōṃṃan bwe ḷōmṇak ko ad ren jinoin im wanlōñḷọk jān ta eo Anij ekōṃṃan. Kwōj kōṇaan bok in Joshua, juon ḷọk. Kwōj riit ippān doon ej ba, ejjeḷọk juon enaaj maroñ in bōk anjọ ioon toon wōt aṃ mour. Inaaj pād ippaṃ āinwōt iar pād ippān Moses. Inaaj pād ippemi iien otemjeḷọk. Ijāmin eḷḷọk jān eok. Amen. Jeḷā ke ñe jej kallimjek an Jisōs anjọ, jej aikuj in bōk anjọ in. Kōnke elōñ men ko me kwōmaroñ in tok im kōṃṃan bwe jen kaḷmenḷọk jān ke jenọk iaad. Kiiō elōñ ro eṃōj aer jenọk. Elōñ ro rej kōṃṃan bwe ḷōmṇak ko aer ren eḷḷọk jān ta eo me Anij ear kōṃṃan. Kōn anjọ in me Jisōs ear bar jeḷā tok im uwe ioon ear kwaḷọk ke jej aikuj in anjọ. Amen. Jeban anjọ eḷaññe jej jab kallimjek ta eo Anij ej kallimjek ilo mour ko ad. Ñe jej kallimjek Joshua, Anij make ear bōktok im kūrtok jān inepwin ri kabbokbok. Juon wōt. Bōktok jān iju eo laḷ ñan juon ri tōl emaroñ in kajoor. Ekwe kajoor in jej kōnono kake, jej aikuj in juon ri tōl eo me jej aikuj in bar pokake. Eḷaññe ear pokake Moses, etke jej jab pokake rūkaki ro jemān? Ña ij juon jet iien ḷōmṇak ko aō rej utiejḷọk kōnke ña kōnke bōktok. Ijo aikuj in kallimjeke ilo naan ko an Anij. Āinwōt an Jekiya, rūkaki Jekiya kōnono, eḷaññe jej jab pokake naan ko an Anij, innām jej jab jeḷā ko an Anij, im jej jab jeḷā ko an Anij. Amen. Ekwe ewōr wōt jilu ioon iar bōktok ñan kōj, kōj ri katak. Ak kallimjek an Anij katak kōj. Ejjab ña in, āinwōt an lukkuun meḷeḷe. Ewōr jilu eṃṃaan, ḷeo im maroñ. Āinwōt an lale ilo eoon in. Juon ej kwaḷọk kōn Joshua, juon ej kwaḷọk kōn Aiseia, juon ej kwaḷọk kōn Moses. Kōnke ḷōmṇak eo ña ij jerbal, ña kalikkar anjọ in an Anij. Kwaḷọk Anij ilo mour ko ad. Rainin eḷaññe Anij kwaḷọk er make. Amen. Bwe rej ba, o, ña juon ri tōl im ij maroñ kōṃṃan jabdewōt, ejako kajoor an Anij, ejako maroñ an Anij, kōnke ña ij ḷọk jān ta eo me Anij ear kajjitōk. Eḷaññe Joshua ear jab tōl jipañ Moses ilo jerbal ko an Moses, eṃṃan an jeḷā tōl. Kōnke Anij ear būruon, ej juon eo me emaroñ kepaak, kepaak e Anij. Ejjab make eo. Ej juon eo me ear kōperan jerbal eo an Anij. Kwōj aikuj in kalimjek armej eo aṃ rej itok likūttok im jerbal ippād, jej aikuj in ekkeiie an otemjej. Jet iien jej roñjake kōj wōt, kōj wōt kōj. Im kwe wōt kwe. Ak ilo ad kalimjek ḷōṃaro eo ñan jet ro im eṃṃanro ro raar lukkuun tōl, raar peran. Kwōjeḷā ke Anij eo ear kōnono ñan er āinwōt an ear kalimjek ke anjọ ej aikuj in bōk jikin. Im jān armej, elukkuun lōñ armej rainin rejeḷā kōn anjọ in an Anij. Ak kiiō rej make kōjenolọk er im kōttoḷọk er jān Anij. Ak jet kaṇ bar ri tōl ilo jerbal in an Anij. Anij ear kūr kōj kajjojo bwe jen ippān doon ilo jerbal in. Kōj wōt ear koba ippān doon ilo jeṃḷọk in. Jeṃḷọk an Anij. Kōnke Anij make en lukkuun kaalikkar kōnke kōj jeṃḷọk jān men in mour. Jemaroñ communicate ippān doon, jemaroñ kōnono ippān doon, jemaroñ jipañ jerbal eo an Anij. Anij ej kōnono ñan kōj, emaroñ kōnono ñan kōj. Ijoke men in mour, kwōban kōnono ippān men in mour. Ak kwōnaaj lale tañ kein ear anjọ. Jisōs ear uwe ioon metak kake. Ejjeḷọk oktak ke jaar bar uwe ippān Jisōs ilo wa in, jen kar bar anjọ ilo tōre in. Ak tōre in epen, epen ñan kōj kajjojo. Āinwōt aō ba ke iar jab itok bwe in lukkuun bar joḷọk aō bōd. Ejjab juon lukkuun eo me ejeḷā kwaḷọk. Ak ibar jerbal ippān Anij. Ak iar bar kwaḷọk kōn mour eo, juon mour eo me iar lukkuun pād ilo maroñ. Im ña iar jaje kōnono kōn. Iar jaje, iar jab jikuuḷ. Iar juon ḷaddik, iar cabin boy ippān jet iaan lukkuun ṃōk ta eo eṃ ro, iar koḷọk ejjab pād ie. Im kaṃṃoolol Anij bwe jān ejjañin bōk er ḷōṃa mej bwe in bōk tōl eo in pād ie. Iar jikuuḷ ie. Ijo iar jino katak naan eo. Ak iar jaje naan in Anij. Elōñ men ko me iar jab kabuñbūruon Anij. Ak ij lo ke Anij ej kōṇaan kōjerbal. Ekwe ejjeḷọk oktak jān armej ro rej kōjenolọk er im ḷōmṇak ko aer jān jeḷā eo an Anij. Āinwōt aer jeḷā Anij, ak rej jañin itok im bōk lọmọọr im jerbal ippān. Āinwōt an ḷaddik in ba, ejjab kōjeañ wōt ri tōl, ebooḷ ri tōl ilo jerbal in ñe Anij enaaj kūr er. Anij eo ej kāālōt. Ekwe jen etal ñan bok in Aiseia 41. Ke jeban make iaan Anij in make kōnono ñan Joshua. Ke ej juon eo me, enaaj juon eo me elukkuun ettōr. Bok in Aiseia 41. Jekōṇaan wōt bōk wōt part in remaroñ kakajoor mour kein ad. Eḷaññe elōñ ṃōjṇọ ko rej itok ñan mour kein ad, jejeḷā ke Anij wōt emaroñ lukkuun kakajoor kōj. Kōnke ear kakajoor Joshua, Jisōs in anjọ, āinwōt Joshua in anjọ, āinwōt an Jisōs kar anjọ, ear kaalikkar ke jej aikuj in anjọ. 10 im 11. Ñe kwōj pād ippa, jen jiṃor riit ippān doon. Jet rej pād ippa? Mejja, ña ij aṃ Anij. O koṃwin jab lōḷñọñ, bwe ña ij pād ippemi. Ña ij ami Anij. Im ejjeḷọk men in kalōḷñọñ koṃ. Inaaj kọkkure koṃ, inaaj kakajoor koṃ im jipañ koṃ. Inaaj kōjparok koṃ im lọmọọren koṃ. Ro rej matōrtōr koṃ renaaj buñ im jo. Ro rej tariṇae koṃ renaaj mej. Amen? Jejeḷā ke tariṇae ñe ej an Anij. Im jerbal in ej an Anij. Jejeḷā ke jekōṇaan itok bōktok ta ko me ḷōṃaro in jilu raar kōn kakajoor kōj. Bwe jen maroñ in kalimjek. Eḷaptata Jisōs ilo an kar ruo im katak anjọ in, bwe jen maroñ in tōpar jikin kweilọk in. Ak jikin jokjok me armej rej jañin jeḷā kōn Anij. Bwe jen lukkuun kalimjek naan kein ej jet naan ko me Anij wōt emaroñ in kaanjọ kōj. Ñe ej eḷap ad ḷōmṇak kōn elōñ men ko im armej rej jinoin im matōrtōr kōj im dike kōj im kōṃṃan bwe ren maroñ anjọ jān wōt, Anij wōt emaroñ kōmeḷeḷe men otemjej. Amen. Jeḷā ke rainin eḷap an lōñ men ko rej waḷọk ñan kōj rainin. Raan ko kein, jete rej tōmak raan ko kein? Ren ba amen. Raan ko kein. Anij make lukkuun kaalikkar ke jej aikuj in tōpar ijo eṃṃan tata. Jej jab kalimjek likūt, kōn ke ear jab likūt bōra bwe en jitōñtōñḷọk. Ear likūt mejān. Im men ko an likūt rej pād likūt, rej pād wōt likūt. Ak jen kakajoor jerbal in an Anij. Rainin eḷap an armej tūr, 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 ta, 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 kappok kūr, kappok men kein me remaroñ in ba eṃṃanḷọk aer jerbal, remaroñ necktie, remaroñ suit. Ak ñe ejako kajoor in an Anij ilo mour ko aer, ejjeḷọk tokjān. Iọkwe in me ejako in. Amen? Rainin elukkuun aō ejjeḷọk ad iọkwe doon. Jete rej tōmak ñan e, ren ba amen. Ejako ḷọk, ebajjek. Kōnke ejako ad anjọ. Elikḷọk ad kaanjọ Anij im jerbal an Anij. Eḷap ad kaṃṃoolol kōn kein make. Ñe bwe ña ij ba, o, ña ikōṇaan bwe in utiejḷọk eṇ. Ña ikōṇaan bwe in juon eo me emaroñ jerbal im tōl. Kiiō wōt imaroñ kōṃṃane imaroñ jenolọk. Bwe ejjab ba kōnke elōñ rej jenolọk jān doon. Bwe inaaj ḷọk iaḷ iọkwe iṃaan. Juon ekōṇaan ñan indeeo, juon ekōṇaan ñan Anij. Amen. Juon in me jej jibadeke ekōṇaan ñan Anij. Ak rainin eḷap an rūtḷọk, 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 elōñ men ko rej kōṃṃan bwe jerbal in en jab anjọ. Elōñ men ko jej ḷōmṇak im kōnono ko an armej im rej ba ke ḷōmān, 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 ḷōmān. Ak jej jab kakajoor doon ilo kajoor in an Anij ke jeban make iar jej aikuj in ro rej tariṇae ñan Anij. Āinwōt an Carlton ba ilo bok in Epesōs, jen kaḷọk kein tariṇae ko ad. Eo kein tariṇae ko ad naan an Anij. Juon armej jān eo an Anij. Ak rainin rej jekdọọn. Jekdọọn ia. Ia in ej pād ie rainin. Jeḷā wōn eo eṃool. Ñe Anij ear pād ijin rainin, ear Jisōs jeḷā, kōj jenaaj koba ippān doon im iọkwe doon. Kōnke jej lo kōn men. Ak rainin kōnke jej jeḷā, jej jeḷā Jetōb an Anij. Ilo an ej kapit kōj im kwaḷọk awa eo an Anij ilo mour ko ad. Ak jet rej bōk awa eo joḷọk. Kōnke eutiejḷọk būrueir. Ak ejjeḷọk kakajoor rainin. Ijeḷā ke naan in ejjab aō. Ak ij kalimjeke kōnke Anij ej lukkuun kaalikkar kōn ña. Kōnke jej aikuj in jerbal. Jerbal ippān doon. Jeḷā ke elōñ men ko raar bar itok ñan eok im maroñ bar utiejḷọk kōn kōraan in aō. Ak ijeḷā Anij make ej lukkuun kaalikkar bwe jej aikuj in sit down and relax. Pād wōt ijeṇ ej pād ie. Ij kalimjek mour eo aō ij ba, bwe bōlen kōn aō ba ej kiiō bwe in imaroñ kōṃṃan jerbal eo, jar. Anij ej lukkuun kaalikkar bwe jej aikuj in juon ettā, juon armej eo ettā bwe aolep raan in jerbal in ij kajjitōk ippān Irooj, ewāween an ettā ḷọk. Ewāween. Ke elōñḷọk armej rej itok. Elōñḷọk armej rej itok ak kiiō men otemjej, kain eo, kain eo, bwijin kain ḷōmṇak ko me rej itok. Because ewōr juon eo me ej tōl kōj ñan joñan. Jeḷā ke ri nana ejjab kōṇaan bwe jen anjọ. Ekwe jen lale ilo bok in Exodus. Joḷọk bwe ej bar bok in. Ak eṃṃan bwe aō ḷapḷọk ie. Bok in Exodus 14. Ej kalimjek Moses, bwebwenato Moses ear lukkuun kaalikkar ke ej juon eo me ej lukkuun ri tōl ñan Anij. kōjeañ en barāinwōt Moses im Aiseia, ḷōṃaro in, Joshua. Rejako rein ak kōjeañ in Ijipt, jar ro ke jibboñ, rejako ḷōṃaro in. Ak wōn rein ijin? Kōjeañ ilo ad jipañ ro im jerbal ippān rein jet iien, ḷōmṇak ko an kar kōkkañ. Kōnke Setan ej itok im tiur bar ippān bwe jen maroñ joḷọk kōṇaan eo an Anij ilo mour ko ad. Ak ñe jej kallimjek kajoor kein ḷōṃaro im eṃool Anij, ekwe jen āinwōt er. Rejako rein ak kōjeañ in, me jej kōnono kōn naan ko an Anij im ba, o, jej jab kappok kūr, jej jab ba, kōnke jej pojak ke ñan ña. Eḷaññe jej pukot men kein, jej pojak ke ñan men kein im bōki ñan lañ, jeban. Ak ilowaan Anij lukkuun kaalikkar ke kōjeañ lukkuun jerbal ippān doon, jen kate ke joñan wōt ad maroñ. Iar lukkuun kate joñan wōt ad maroñ kōnke ejeḷā jet iien rikaki in ejjeḷọk, jet iien ejjeḷọk ippa, ej lukkuun kaalikkar ke ejjeḷọk. Ejjab juon rikaki eo me lukkuun ettā būruon. Ejjab kallimjek kōjeañ men kein. Im ij lukkuun lale būruon an lukkuun juon eo me elukkuun ettā. Meñe eba kōṃṃan men eo, jet iien ḷōmṇak ko ej kaḷmenḷọk. Ṃokta jān eo ej bōro. Iba, wow. Kōnke kanniōk ekab ebōk jikin kajoor in anjọ eo an Anij. Ri tōl eo ad ej kōnono ñan kōj bwe kōṃṃane men in, jej aikuj in kōṃṃane. Im ikōṇaan joḷọk aō bōd ippān rikaki rein. Kōnke eñin wāween an Anij lukkuun kaalikkar bōktok armej ro jān Israel, jān Ijipt ñan Israel. Kōrọọl ke im kaanjọri kajoor an Anij ilo mour ko ad. Bwe jen lale ilo 14, 13 ñan 14. 13 ñan 14. Ewōr jen riit ippān doon. Jete rej lo men in? Ewōr, Mejia, jen riit ippān doon. 14 ej ba ta? Amen. Jet iien ke eḷapḷọk ad kōṃṃani kōṇaan ko ad jān ta eo Anij ej kōṇaan ilo mour ko ad. Im ña ijeḷā bwe ña kanniōk in bōtōktōk. Jet iien ke ej itok ñan kōṃṃani jerbal kein an Anij, jet iien ij eḷḷọk jān ta eo Anij ej ba. Ak ñan kōjenolọk Anij, ejjab juon men eo eṃṃan. Ñan kepaak Anij ej juon men eo me jej jeḷā ke eo ej tariṇae ñan kōj. Im jej jab lelōñ bwe jet iien ke armej remaroñ ba jabdewōt men im kōṃṃan bwe jen jab kallimjeke. Ak ej ba jutak pen, koṃwin jutak pen. Koṃwin jutak pen. Ippān wōn? Ke ejjab kōj wōj ej tariṇae, Anij eo ej tariṇae. Im ñe ejjab itok bwe ña in ba ke ña ij juon eṃṃaan eo ekajoor jān koṃ. Jān aolepen eṃṃaan. Ejeḷā aolepen eṃṃaan rej bar ṃōṃaan in jerbal in an Anij. Kōj wōj ej juon wōt ippān Anij. Ak jipañ ro im jutak ilo jerbal eo an Anij im pen. Ekwe, ḷōmṇak ko an Anij ke ej kajejjet ñan kōj, jej aikuj in bōk im pokake. Bwe āinwōt aō ba, ña armej kanniōk in bōtōktōk, jet iien ke jej utiejḷọk jān ta ko me jemaroñ in kajoor Anij ilo ḷōmṇak ko an. Ak jekōṇaan lukkuun kallimjek ke jej aikuj in anjọ. Ñe elōñ men ko me jej iiooni aolep in, jej aikuj in kaalikkar ilo jerbal in an Anij. Ekwe, ekadu kwaḷọk in, ijeḷā ijo kuṇaan Anij ej itok im lukkuun kōmeḷeḷe kōj. Jete rej errā ilo katak eo an Anij rej ba eñin? Ijeḷā ke ekadu ba, ikōṇaan tok wōt bwe kajoor kōjeañ. Āinwōt ke Anij ekōṇaan letok būruon kajoor. Bwe jen Ekijjien ke kōj armej kanniōk bōktok wōjṇọ ilo aolep iiō. Jikin, minit. Im ij jab kwaake eṃṃanḷọk jān koṃ, koṃeañ ukeḷọk jān ña, ak tōmak iaar ikilōk im kalōk. Ak ijeḷā ke buñūn Anij juon iien juon raan enaaj jejjet. Im jekōṇaan kalikkar ñan Anij ke kōjeañ jerbal ippān doon. Jej lo ke rainin elukkuun ejako armej ro im jej lo er. Jekar lo er ṃoktata. Amen. Kōnke eḷap, rainin ke eḷap an armej kōnnaan tok kōnnaan tok. Bōjrak kōnnaan. Ak jen kakajoor doon im jerbal ippān doon. Elōñ rej ba, kwōn itok. Elōñ rej ba, wiaer im pewa ñan ña. Elōñ rej ba, ejjab kain wāween ko me. Im jen bōjrak jān men in. Ak jen kallimjek Anij. Bwe Anij wōt emaroñ etti eo ej letok ñan kōj. Jekar ba jaar jab waḷọk ak jen jino im ejaake laḷ in, ak Anij eo ear bōk ṃōṇōṇō ko an. Im ij jab bwe in itok bwe ña in ba ke eṃṃanḷọk, ijeḷā eṃṃanḷọk. Ak ijeḷā ke ña ij tōpar juon armej eṃṃan ippān Anij. Ebuñbūruon Anij. Amen? Im jerbal eo in ej jibwe pein ro, jet iien ḷōmṇak kein ad rej ettōñ. Ak jen bōktok jāje an Anij im bar kōpooj. Joḷọk jāje ettōñ. Im kōṃṃan bwe en joñan wōt ilo ḷaḷ ippān doon. Jen ḷaḷ ippān doon. Āinwōt ad rūkaki ḷaḷ ippān. Jekōṇaan ke elukkuun pād elōñ deña, jet iien elōñ rej wanlōñḷọk jān ta eo me Anij ekōṇaan bwe jen pokake, roñjake. Im āinwōt aō ba, jet iien ijoñ utiejḷọk jān rūkaki kōn kōjenolọk. Im jab jaṃboḷọk ippān, ak ijeḷā juon in men ekāāl im jutak ippān doon, im jerbal ippān doon, kōn an joḷọk aō bōd, rūkaki ro. Im aolep, kōnke ijeḷā ke jerbal in ej juon jerbal eo me eṃṃan. Eḷap an pen jerbal in. Ejjab bajjek jerbal in. Juon jerbal eo me eḷap aō eo an Anij in. Jet iien jej jerbal. Āinwōt aō ba, jet ro rej jerbal in, jerbal in an Anij in ilọk jān kōj. Im kōṃṃan make eo ak ejjab bwe in ba Anij. Anij ekōṇaan bwe jen lukkuun kalimjek kajoor in. Kajoor in, jen jutak pen ilo jerbal in. Im kōṃṃan bwe jerbal in en ḷap tilaan Anij, en jab ḷap tilaan. En ḷap tilaan Anij ilo jerbal ko. Im kaṃṃoolol aolep, ña imaroñ jijet im ijenmej im roñjake naan eo an Anij jān ña kab ro ṃōttan ilo eklejia eo juon, jab juon bwe kōjeañ juon eklejia in ad ilo lukkuun eo ilo Enid. Āinwōt aō ba ña iar lukkuun juon armej in jutak ḷọk. Ña ij juon ri nōbar. Ña ij itok ñan nōbar, inaaj nōbar, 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 nōbar. Etal ṃōk armej ro ña ij ba bar kōjeañ juon. Bar kōjeañ juon Anij. Im men eo eṃṃan kake ñan ba ke Anij in ear lukkuun uur kōj kōn bar nōbar. Ejjeḷọk aolep wāween ko me remaroñ in pen ilo mour ko ad. Jet iien rej itok kōn jāmene, ejjeḷọk itok kōn nōbar, rej itok kōn kajoor ilo jerbal in an. Im eñin wāween eo me jekōṇaan jerbal ippān doon. Rūkaki, joḷọk aō bōd kōn elōñ men ko me jab kijoñ uwaak, jab kijoñ tōpar. Rūkaki rein jab kijoñ tōpar, elōñ wāween ko me jemaroñ in ḷōmṇak kōn jabdewōt eo. Ak rūkaki, joḷọk aō bōd. Im rein rūkaki, aolep rej jutak ilo jerbal in. Jab kōṇaan utiejḷọk, kōṇaan kōttāik būruō ilo juon eo me jerbal ñan Anij. Im āinwōt ke jej jeṃḷọk awa eo, jemaroñ in jouj im jutak ippān doon, kōjeañ ṃokta juon ad. Ilo 1 9, 1 9. 1 1 9. wōt ej iọkwe kōj. Bwe iọkwe in ejjab jab. Ej iọkwe ṇa lañ Jerbal ṇe ekar aikuj kōṃṃane. Ej lo ke ekar aikuj jibboñ iaan ro. Ij bwebwenato ḷọk ilo ke ejjab men jān etaṃ ḷọk. Eo ear ḷọk kōn men in ke Jisōs ekar jab aikuj men jān etaṃ ḷọk ke ekōṇaan bwe in kūr bwe eo. Im ij lo kajoor in partnership. Āinwōt ippān doon. Jekar roñjake ri David, an Anij ba David ej būruon wōt. Kōn bwe David ekar jeḷā partner ippān Anij. Āinwōt Joshua. Jeremiah ear lukkuun experience e Anij. Ij lo ke tōmak ke juon men in aikuj. Bwe Jisōs ej aikuj in deḷọñ ilo Jerusalem, eṃṃan deḷọñ ñe ejjab itok tañki. Im ilo katakin tañki ṇe, ej lo ke ejjañin wōr armej ear jijet ioon. Ekar raan kein ekar limousine, brand new. Ak ilo juon wāween ke ri-tōl ñan mour an armej. Im aikuj eo bwe jen jerbal ippān doon ilo iọkwe in. Kōnke jen maroñ wiini armej rein Anij. Ej ba, jeḷā ḷe bwe e ej aikuj. Jab kōjro. E eo ej aikuj. Ak wōn eo ejjeḷọk, kōjro eo ejjeḷọk. Emaroñ bar jilkinḷọk jibū, emaroñ bar jilkinḷọk juon. Ak ear aikuj jilkinḷọk ruo. Baibōḷ ej ba ruo eṃṃanḷọk jān juon. Amen. Ij kaṃṃoolol Anij. Ṃōrō ṃōrō rak ilo juon koṃṃool. Am maroñ bōktok būruon. Jemaroñ ke jar. Jemaroñ ke ij kaṃṃoolol eok. Hallelujah. Ṃool kōn aṃ iọkwe im aṃ jibwe ñan kōj. Kōmij bar eñjake juon jibwe kalōk. Jibwe kọkkọṇ eo ej bar tok, kọkkọṇ tok kōm. Kakeememej kōm. Ke ilo kwe Anij, kwōj lo būruon armej. Kōn būruo eo kwōj kōṇaan bwe kōmin kōḷḷāik ilo mour kein. Kwōj ba bwe kōmin kōḷḷāik būruon iọkwe. Kōnke būruo eo Anij, kwōmaroñ kōmij, kwōmaroñ kōjerbale. Increase jibwe ilo mour kein. Jibwe ippān doon. Jeḷā ainikien doon. Jeḷā ṇae doon. Jeḷā kile doon ilo jabdewōt kake ilo calling in aṃ. Kōm maroñ jeḷā juon. Ak kwaar kalōk kōm āinwōt juon ānbwin eo eṃōj aṃ karōk eṃṃan karōk. Ijo kōmij pād ie kōn kāālōt eo aṃ. Ej ejjab kōn unin wōt bwe iọkwe in aṃ ej maroñ in kūrtok armej im jeḷā armej jān ijoko jeḷā an maroñ. family in an. Ṃool kōn Pastor Kurt im family in an. Ministry in jerbal kein an. Armej ro im kwaar bōkḷọk eō bwe ren jerbal ippāer im lale eō ilo etaṃ. Ij jar in increase, mighty favor, blessing. Enaaj pād ilo mour ko aer, family, ministry in jerbal. Im kōmij eok, kōm ar lo, kōm receive āinwōt aṃ receive in aṃ. Aṃ naan eo aṃ ñan eō im ej maroñ ñan eō. Im kōmij jar ilo etan Jisōs. Naan ko jen loe, im ḷōmṇak ko ilo mour, ren eṃṃan iṃaan men eo. O Jeova aō dekā im aō deḷọñ. Ñe kwōj tōmak kwōn ba, amen. Ej maroñ itok in, jen bar itok bar kōṃṃane love offering eo an, itok bar kautiej eō. Anij eo ej āinwōt jenaaj Anij eo ej jerbal. Anij eo ej